Hanyuma rero ubu ati ukagumurira. Yego, akambaza ngo witwa niki, nawe ndamubwira ati je ndababaye ko nameze ishure. Nawe akambwira ati tekana, niwibaruka uzosubira ku ishure. Akumva nyine agahinda. Yego. Ntiyakubwira ati none wewe urabona uri umukenyezi wanje, ngaba abandi, ngaba ari abandi bajya bose ntibize. Umugabo burya yarazi ubwenge. Umugabo arakwereka ati none ujya ntiyize n'ujya ntiyize kandi barabaye, urabona basa neza, none bo bose si abayisilamukazi? Oya, ivyo navyo yambwira. Gusa ndibuka ko yigeze kumbwira ijambo rimwe ngo ndagutahura, ngo iyo uva ngo mukunda kwiga. Ah, ni ukuvuga ab'iwanyu bari barize. Bo yambwira ko wumva quartier mvamwo, ko dukunze kwiga, agaca ambwira ati nk'ubu yari umwana wo ngaha mu Giswahili iwacu, ngo ntiyonteje stress nk'izo ngo Ah, zo kuja zo kuva mu kw'ishure, mashure ibiki. Ibiki. Okay, wewe rero urumva nta ngorane wigeze ugira, mugabo baravuga yuko abagabo bameze bavuga ati dukunda umukenyezi afata umwanya wo gukinjika indya nyene zigasa neza zikarungura. None wewe barabironkera umwanya uri mw'ishure shawe? Ivyo bintu ndagira ndakubwiye ko ibintu byose ni ukwipanga. Rimwe twama tuvuga ko abakenyezi turi maboko igihumbi kandi dushoboye. Je ndibuka ko nize mu mwaka wa 11, mfise umubebe muto wagira kabiri, kuko ico gihe navyaye nyene nkiri umwana, sinashoboye kuja gukurikiza amategeko y'abaganga. Bamuganga ngaho ntibantwege. Sinashoboye gukurikiza amategeko y'abaganga ngo nshobore kumenya gukoresha arya ma méthodes. Naratwaye inda ndi kw'ishuri. Hama ndavyara umwana, ni ukuvuga umwana agira kabiri namuvyaye mpejeje umwaka w'10, nca ntangura uw'11. Rero nakuvuga je mu kuja kw'ishuri, ndibuka ko nagize ikibazo umwaka wose atanu umukozi mfise, ariko narize ndamenya. Uriga muri segondere? Segondere. Ufise umwana? Babiri, ni ukuvuga ukuntu byari bimeze, je navyuka mu gitondo 5 heures, nkasenga. Nagiye gusenga, naca nitegura, nkambara uniforme. Ico gihe nta mukozi nari mfise, n'abanyeshuri twigana ntibatahura ivyo ari vyo. Barambaza ati mbega déléguée wewe? Wari na déléguée? Yego. Nize ndi déléguée muri kaminuza, ni déléguée. Ati mbega wewe wiga ryari? Mugo nagira ndakumenyeshe yuko jewe mw'ijoro naryama nk'amasaha nk'3. Makeyi. Make abaho. Naca mbyuka rero. Uri muri bamwe mu rwego bavuga ati bakora cyane, bisaba ko umuntu akora cyane rwose. Nizere ko nuba mu masaha menshi uyakoresha kabisa. Ni ukuri novuga Ukaryama make mugabo ugakora amasaha menshi. Novuga ko nkora. Uriko uraraba, ndiko nakubwira ko nize na kaminuza, nongera nkora, nongera nandika. N'imbaraga kuntu nandika, nimba ari article ndoba naranditse, kenshi nayandika mw'ijoro. Mw'ijoro. Kenshi hari abantu bakunda kumbaza ati Uryama mbe ryari? Kusanga mu ma 2 heures, 1 heure Uri ku murongo. Uri mu biki? Sanzwe isaha 8. Harya rero sinaba ndiko ndafina, soit wasanga ndi kuri syllabus, soit wasanga ndiko ndandika nk'aka article. Yego. None umushinga ntawe wawe umuha umwanya ryari? Wumva wiguma uri kuriyandikira, wongera kwiyigira? Uriya bavuga ngo bashinga ntaye ni nk'abana. Ushinga nawe Urasinziriza gusa. Uramusinziriza, ugaca yasinziriye nawe ukabandanya Ugaca wisubirira ku gikorwa cyawe. Igikorwa cawe. Yego.